Good morning. Sanibonani. Ndihleli apha guys ne. Ndibhizi ndiyascrolla ke ndiyascrolla ku Facebook. And then I come across a post ethi, guys, do you believe that a black text exists? Iba yi-sensitive topic ke, more especially abantu abafana nathi abangenabo abazali. And xa uqala uthethe opinions zakho iba ngathi awu understanding ngoba wena unabo abazali, so you don't understand what other people are going through, or you will sound very insensitive and everything like that. Ndingumzali self, and inhliziyo yami ibe buhlungu nyani every time when I think about people who are drowning, because now they have parents ababa pressurizayo, they have parents abenza abantwana bafile ingathi they are indebted to them. Ndazokukhumbuza uba ndakuthwala 9 months ndakukhulisa kanzima ndindodwa ntontontontonton, kodwa namhlanje undenza kanje. With all due respect, laa mntana kangazicelela uze emhlabeni. Nguwe ngelo xesha wawusenza iprinyakos owawusithi go deeper papa. I don't want to be insensitive as well kubantu abaye banukunyezwa kukucansi. I'm not being insensitive. I acknowledge ba kukho abantu zange bafuna abantwana baye bahlukunyezwa ugqiba kwabo bamithiswa. My point here is abantwana bethu masingabenzi bafile uba funeke basibhatale for ubakhulisa. Ibe responsibility yethu. Ndenza umzekelo ngentaka, ndithi intaka yenze isidleke. Imane ihamba iyofunela amantshontsho wayo, izibungu, whatever zityayo. Isobona uba la mantshontsho sekulungela ukubhabha, iye isihlakaze, iye isimoshe eso sihlakaze uba masizibhabhele. Okay, fine, I understand. Uzothiwa kutheni le nto ndifuna ufanisa nentaka. Can't you do that for your kids? Ngoba kaloku kunento ethi ewe thina siba nawo nathi amaphupho, sazalwa sinamaphupho ethu, kodwa sisoba nabantwana. Amaphupho ethu kukubona abantwana bethu befezekisa amaphupho wabo. But how is that child going to be able to do that when wena usafuna qale afixe obakho ubomi wena owazimoshela bona? Kutheni le nto ufuneka umntana wakho azofixa obakho ubomi obakohlulayo wena? Umntana makayenzelana ukuba uyathanda. Umntana wakho makakwenzela izinto ngokujula kwenhliziyo yakhe, hayi ngokuba kunyanzelekile. Le nto abantwana abanye bafile bagqibela beba discouraged bayeka imisebenzi. Kukho abantwana bavele babhace bangasagoduki. Kukho abantwana baye babe kwi-depression and all that ngenxa yaloo nto leyo. Kukho abantwana baye babe suicidal because of that. Kukho abantwana baxolelwe uhamba bahambe bayohlala ezindleleni babe zihobo because of that. On top of that, loo nto athi uyayizisa endlini, wena woneli umntana u-afforda i-TV ka-4K, wena ufuna 11K. Kancinci umntana xa ibonisa amandla akhe aba aphelela apha, uthi kaloku awunokwazi ndikukhulisile mna ndandincame konke. Ndandincame konke, uyalibala uba naye lo mntana unobakhe ubomi, unezakhe naye engxaki. Usazoba nabo nabakhe abantwana ekufuneka aqale kwangoku akwazi ubokhela i-foundation. So ndiye ndoyisakale ukuphawula kakhulu kwindaba ye-black text, because mna naba bazali abayenzayo laa nto. Ndikhuliswe ngumamncam nditsho umphi 500, ubulele ngathi umphi 5 million. So that is why ndithe it's a sensitive topic, and andifuni ndibukeke ngathi ndingumntu o-insensitive okanye ongakwazi urelate nabanye abantu uba what they go through. I believe ba akekho umntwana osengqondweni nonothando labazali bakhe othi xa uThixo emnike into esandleni angafuni uba makaqephulele abazali bakhe, kodwa suyidimanda blackmail umntana. Ayikho cute laa nto, ibuhlungu. Sesiyibukele nasebanganini bethu kube nzima nokuzithengela ipenti, ngoba kaloku wena une-toll gate kowena ufuneka ukhuphe imali.
unqwenele nogoduka ngamanye amaxesha awukwazi ngoba uyayazi uba awuzukwamkeleka ngezandla ezifudumeleyo xa ungenayo imali. Masenzeni ngcono bethuna, masizinukise namakhwapha. Masizinukise namakhwapha. We can do better. Let's not base, isilungu, let's not base i-relationship yethu nabantwana bethu emalini. Into ke bendirhalela uyithetha nani namhlanje. Have a good day.